Balik lagi samo Atak Gobang. Atak Gobang lagi ngingam samo wong hari ni. Ah, ya. Atak Gobang. Ngapo pulok manggil-manggil ini? Hah? Apo marah-marah? Sepi apo AdSense? Bukan, aku lagi ngingam samo budak ini. Ah, budak ini. Nah, itu lah budaknyo, Bang. Nyingok dak kamu, Bang? Bangso idak pansos samo aku, idak tebakal, Bang. Dio nak ngeplak-plak itu, Bang. At, kau sadar, At? Kau itu sudah menyekutuke Tuhan, At. Ngapo nyekutuke Tuhan, Bang? Kau tadi ngomong, apo ndak karena aku? Itu namonyo menyekutuke Tuhan. Dak boleh, At. Kau ingat, At. Ado pepatahnyo tu, At. Kalo kau nak aman, mancing ulo keluar dari sarangnyo dengan bakar semak-semak di sekitar sarangnyo. Ngerti dak kau? Ngerti, Bang, ngerti. Dak nyambung sih. Cuman bagus jugo untuk caption ni.